darlleniad barddoniaeth. Dyma'r tro cyntaf i mi glywed eich iaith. Darllenwch chi eto, meddai'r merched proletaraidd yng Nghlwb y Werin. Mae hi fel aderyn dieithr yn hedfan ar draws y fistiwla, yn esgyn ac yn disgyn, yn disgyn ac yn estyn yng nglesnu'r cliw. Darllenwch chi eto. Mae hi'n llawn lliwiau i ni yma. Mae hi'n wyrdd fel gobeithion, yn felin fel hyder, yn goch gan ddicter, wrth i'w fflu fflachio dan hael ein gwrando. Darllenwch chi eto. Cwestiwn, yn eich gwlad chi, ydy hi fel un o'r adarlliwgar hynny a gedwyr mewn cawell?